Hey, brother. Hey. I hear that JP laugh for here. JP dey here. Where JP? JP stand up. They dey call Alibaba, why you no stand up? You wey be JCF RONNN. Which military position wey you carry give yourself? Who been stone that envelope? Who get that? That don come. This one don mad before sef, so make the envelope boom. How una dey na? Make everybody face. We came to support Nwachi. Nwachi is like a brother to us. He makes comedy look cool. Oh boy, I hear say Mercy Chinwo. But people wey dey wear beret, bro, you don carry beret come here, na beret one don go. I know say Mercy Chinwo, we don dey talk about the guy, but we no know. One bless. You say, people, women like gossip. You say, she wan hear. So she don dey sing about the guy before. You know say she short, the guy come get small height. So she dey explain the guy physique, the ones wey we no dey see. You make the little thing, they say, yes. So, who una dey know? You make the little thing I do, make am look big, oh. Your grace. For the end, I like it, oh. I like the way you dey do me. Are you serious? Okay, okay, okay. I dey try advise people say, if you get challenge, know where your challenge go work. One albino go join DSS o. That's albino wey eye dey shake o. Him come say make dem put am for sniper unit, sniper. He don kill their oga na, him burial na this afternoon. Go blow the guy for chest. The guy wan die. Na the same thing I dey tell people say dem no dey blow AZ. You know AZ? Very bad digbo. Dem no dey blow AZ dey discuss politics o. Boys wey dey blow AZ for our side, dey blow AZ dey discuss say Peter Obi na woman. Na him one wey dey for darkness wey don blow like five parcel, na him contribute. How you go say Peter Obi na woman? Say me come say Peter Obi na musician with confidence o. Say you know Peter Obi for when he dey small na, say na Peter Obi sing Obi Kerere Nke Obi. You dey go blow AZ. Thank God say na why Wike no really like Peter Obi like that that time, because if Peter Obi na president, Wike for no build all this thing wey he dey build. Peter Obi can be economical. How can he use money for this to go and build this one? Say money we use to pay. He go say all this flyover, he suppose use am pay salary. And the thing be say, anything they do na economics, him dey get pros and cons to every single thing. You come tell Wike say, instead of you to build 10 flyovers in one state, why not build only two first in 1 year? Then people will now be passing. Before you know, sand will be gathering, sand will be gathering. You gather all those sand, buy five bag of cement, build another flyover. Before 8 years, you must have built 16 flyover. That's how I did it in Anambra now. Everything in Anambra, Anambra. Who dey bring the envelope? Come and verify. But I dey live for near road for one small area, and near my house, they dey blow AZ. So I don't know. The thing is, why smokers dey behave like that? They go dey smoke, come come outside, come look their face for my GMP, come lick their lip, come tap their leg, bye bye, waka go, come clean their face. E be like say the igbo dey make their face dry. They go come comot. I no just know, they just dey discuss. One day dem dey argue say pumpkin na him be the animal, porcupine na him dey take cook soup. I just overlook am. Now they come my window now, come dey, two of them, I no know who give them 20 20K, the AZ group o. They come dey argue say, oh boy, two guys o, so boy, this 20K wey dem give us, wetin we go use am do? That one say, I no know. You, your own, wetin you go use am do? You wan try get idea for that other guy. Na him say, me, I no know. Say, now I wan dey save. Say, I no wan use all the 20K blow AZ. I wan dey save. Him come say, how him go take save am? Him say, I go save 15, I go use 5K blow AZ. Then save 15K. Later, use am blow AZ. For the guy mind, that he no save. I like Nigerian police. Nigerian police can arrest you three times for only one thing wey you do. Police don arrest one guy wey carry dread. Say, are you a musician? No. Are you a footballer? No. Are you a producer? No. Say, you're under arrest. He say, for what? For impersonation. They arrest the guy. The next week, Wednesday, dem still see the guy carry am again, don barb him head. Now they come tell am say, no be you we see wey carry dread? He say, yes. And why you come barb your head? He say, sir, na, say, you're under arrest. He say, for what? He say, for inconsistency. I say, I no dey shoot skits. Dem come carry am again the next week Thursday, he don barb moro moro. Dem still arrest am, say, "You're under arrest." He say, "Officer, wetin I do?" He say, "We no do anything." He say, "Police just dey do throwback. So we dey arrest all those people wey don arrest before." Before I go, who get the envelope? Make e bring am come. God bless you. This one wey dem bring shell envelope. Wey no mean say na my, hey! Cameraman, abeg bring am. I promise you, I will give you the envelope, not the money. All right. Lastly, before I leave, there is somebody else. I like it abroad. I like it that I'm an African that likes to learn things outside the universe. Yeah. You know say how dem dey rob outside the country and dem dey rob for Nigeria, na just two different things. Na the same aim, the same goal, but the means na just different. They make a bad thing look good. See armed robbers abroad, they make it look dope. See how dem dey dress, navy blue jumpsuit, Air Force One. You know why they dey wear all those navy blue jumpsuit? Because of CCTV cameras all over the street. They wan hide their body modification so that even if you arrest them, onlookers no go fit identify who thief out of the many. Even if they dey enter the banking hall, dem dey very ready. 2 weeks before the robbery, they don go check where the CCTV cameras dey, know who be the accountant, who know the pin to the vault, every single thing about the bank, they know. The entrance, the exit, 2 minutes, we are in, we are out. Everybody move. When they enter the banking hall with hip hop music, when they go, first thing they go shoot CCTV camera, boom, boom, everybody lie on the fucking ground. You go see them carry smoke grenade, throw am across the banking hall. Click, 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 click. Everywhere go dey foggy. When they enter the banking hall, where is Mr. Billy? Everybody dey taped on the ground. Open the fucking vault. When Mr. Billy open the vault, they no dey even collect money. They go collect diamonds, coordinates to some island for some treasures. They go just carry the dollar bills to just distract people so that onlookers no go fit explain what happened. Say, "We didn't know, man. They came in 2 minutes, they went out. We were distracted." All those kind. One guy watch that thing for film. One kind of come rob for Emelike. You know, as in, where him dey find CCTV camera, na him police come carry am. You know say for Nigeria, we no get CCTV camera. Him go shoot one wire, go and say, "Na our outside light be that." Ecobank dey connect light from Zenith Bank. Thank you very much. My name is Coxsone Gold.